yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ga. Dai ni KBC online mungga hku nna ma-e, nu wa hpung masha ni yawng hpang de Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe htawn tsun sakse hkam lu na ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Dai ni anhte jawm na la na mungga ga baw hpe e, lata la chye ga ngu ai ga baw hpe dat da ai hku re, shawng ningnan Chyum daw langai hpe shawng hti na re. Tara Jahprang laika daw kaba 30, daw kaji 19 hte 20 hpe hti na re. Asak hkrung lam hte si htan lam, shaman ai chyeju hte dagam dala dingnye lam, na a man e dai ni ngai tawn da ya sade ai, ngu nna na a lam sumsing lamu hte gining aga hpe ngai sakse da ya se ai. Dai rai nna, nang hte na a amyu matu ni hkrung nga lu myit ga gaw, asak hkrung ai lam lata la mu. Na a Karai Kasang Yehowa hpe tsawra u, shi a nsen madat mara nga u, shi hta manoi manat nga u, kaning rai nme law, shi gaw na a asak hkrung lam hte na a prat galu na lam rai nga ai. Dai rai jang, Yehowa, Abraham, Isak, Yaku hte hpe jaw na nga dagam da ai mungdan hta nang anga nga lu na rin dai, ngu nna Israela amyu masha ni hpe tsun da wu ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte sak hkrung hkawm sa ai hkying ten hta, lata la ai ngu ai lam ni grai ahkyak ai lam ni rai nga ai. Grau na dai ni, anhte amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai shaloi, anhte a lata la ai lam ni, anhte lata la let galaw ai lam ni, myit sawn ai lam ni, hkrang shapraw ai lam ni, shut shai mat ai rai yang, dai ni, anhte mungga hte nhtan shai hku na, lata la shut mat ai hkying ten hta jam jau ai ni anhte hkrum hkra wa chye ai lam re. Dai hta sha n-ga ni shinggyim masha ni a sak hkrung lam kaw yu dat ai shaloi mung, anhte hte htuk manu ai arung arai ni hpe anhte jai lang ra ai. Anhte hte htuk manu ai bup hpung palawng ni hpe anhte lata la chye ra ai. Dai hta sha n-ga, dai ni manaw manang ni law law nga ai hkying ten hta, tinang hte grau nna ni htep hkra kanawn na manaw manang ni hpe lata la chye ra ai. Dai hta sha n-ga, mayaw kun dinghku de ai ngu ai hkying ten hta mung, anhte hte htuk manu ai ningrum ningtau hpe lata la chye ra ai. Hkumhkrang a matu hkam ja ngwipyaw na matu, dai ni anhte jawm hkam la nga malu masha mung, dai ni anhte hte htuk manu hte malu masha ni hpe ya anhte lata la let lusha ra ai. I, grau nna gaw dai ni ahkyak dik ai rai nga ai, mungga wenyi lusha ni hpe mung dai ni anhte lata la let anhte madat mara la chye ra ai lam re. Dai ni anhte prat masa hta hkan nna, anhte a grup yin hta lata la na lam ni law law nga ai. I, mungga lam yan kaw yu dat ai shaloi mung, online gang hkau hku nna htawn tsun ai lam ni mung law law nga sai. Dai ni anhte makau grup yin kaw htawn tsun nga ai ni nga ai. Dai hta sha n-ga, nawku hpung kata kaw anhte htawn tsun ai lam ni law law nga ai. Dai shaloi, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte lata la let sak hkrung lam hpe gaw gap ai shaloi, anhte lata la jaw ai lam gaw ahkyak nga ai ngu hpe mung tsun dan mayu nga ai. Dai ni mungkan shingra tara hpe anhte yu dat ai shaloi, jet ai, n jet ai, hkrak ai, n hkrak ai, jaw ai, n jaw ai, kaja ai, n kaja ai, teng ai, n teng ai ngu ai masa lam yan law law kata hta anhte gara hpe lata la nga sai kun? Jaw ai, teng ai, hkrak ai, mai kaja hpe anhte lata la chye sai kun, anhte myit ra nga ai lam re. Dai ni re ai zawn zawn, hkrak ai zawn zawn rai na ma-e, dai ni anhte makau grup yin hta anhte hpe chyinglau nga ai lam ni mung law law nga hpe anhte myit dum ra nga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte Tara Jahprang laika daw kaba 30, daw kaji 19 hte 20 kaw, dai ni anhte hpe tsun shadum nga ai lam gaw, n bung ai lam lahkawng hpe tsun dan nga ai. I, maga mi hta gaw hpa baw hpe tsun ai ta nga shaloi, asak hkrung lam, maga mi de hpa baw ta, si hkrung si htan lam, gara hpe anhte lata la na, i, asak hkrung lam ngu gaw dai ni anhte yawng ra ai lam rai nga ai. Anhte htawm hpang du hkra htani htana asak hkrung lu na ngu ai chyeju lam yan re. Maga mi de si hkrung si htan ngu gaw dai ni anhte n ra ai lam ni rai nga ai. Dai hta sha n-ga, maga mi de gaw hpa baw bai tsun ai ta nga yang, chyeju lam hte dagam dala lam ngu na ma-e, lam lahkawng mung tsun da nga ai. I, anhte gara hpe lata la na, ndai hku ga san san dat ai shaloi, anhte yawng gaw, asak hkrung lam hte chyeju lam yan hpe anhte lata la na ngu tsun ai ni hkrai rai na re. Rai timung, dai ni anhte lata la ai ging dan hta, n dum shami, anhte a myit sawn ai lam, anhte a dawdan ai lam, anhte galaw ai lam ni gaw lata la shut ai lam ni mung, anhte a asak hkrung lam hta byin chye nga ai lam rai nga ai. Dai majaw, mungga lam hta, dai ni anhte jawm n-gun la ai ging dan hta, chyum mungga gaw anhte hpe hpa baw tsun da ai ta i, lata la ai lam n shut na matu, galaw na lam masum hpe dai ni anhte hpe n-gun jaw da ai lam re. Nambat langai gaw hpa baw rai ta nga shaloi, daw kaji 20 hta, na a Karai Kasang Yehowa hpe tsawra u. Na a Karai Kasang Yehowa hpe tsawra u, ngu ai lam re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte tsawra u ngu shaloi, mungkan lam hpe tsawra u ngu n tsun ai. Yehowa Karai Kasang hpe tsawra u. Dai ni nang tsawra nga ai, nang grau nna nambat langai tawn ai na me e galaw nga myit mang ai lam ni gaw, Karai Kasang ngu ai Yehowa rai nga sai kun, ngu ai hpe anhte myit ra nga ahkying ten rai nga ai. I, anhte Chyum laika, Pru Mat Wa laika daw kaba 34, daw kaji 14, Nahum daw kaba 1, daw kaji 2 hta yu dat ai shaloi, Karai Kasang gaw da n su n nawn ai Karai Kasang re. Shi hpe hkrai tsawra na hpe ra ai wa re. I, dai ni Karai Kasang gaw grau nna me e tsawra ai ngu ahkying ten hta, anhte jet ai tsawra myit hte Karai Kasang hpe tsawra ai hpe tsun ai lam re. I, dai ni Karai Kasang gaw tsawra ai nu wa ni, nang gade ram hpaji chye ai hpe Karai Kasang n yu ai. Nang gade ram lu su nga ngu hpe Karai Kasang n yu ai. Nang gade ram tsawm nga ngu hpe Karai Kasang n yu ai. Karai Kasang yu gaw, na a myit masin salum kata hta, kaja nan Karai Kasang hpe shara tawn let, Karai Kasang hpe tsawra nga sai kun, ngu ai lam hpe Karai Kasang gaw masin salum hpe yu ai lam re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni Karai Kasang hpe tsawra ai ngu ai shaloi, tatut galaw ra maka kumla ni mung nga ai. Dai ni anhte a sai daw sai chyen ni, masa lam amyu myu a majaw, mayak manghkang ni law law anhte makau grup-yin hta nga sai. Si hkrung si htan lam ni, yak hkak jam jau ai lam ni, myit ru myit tsang ai lam ni, i, amyu myu na yak hkak jam jau ai makau grup-yin hta anhte kaw law law nga sai. Chyum laika gaw tsun da ai lam gaw, ndai zawn e kaji dik htum ni hpe karum shingtau ai, pawn ba ai, ngu ai lam ni gaw, dai ni Karai Kasang hpe tsawra ai lam re, ngu tsun ai lam rai nga ai. Dai majaw, anhte a maka kumla shapraw ai ahkying ten hta, anhte gaw yak hkak nga ai, kaji kadun nga ai, myit kaji nga ai ni hpe anhte karum shingtau na matu mung ahkyak nga ai. Dai ni anhte amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai ahkying ten hta, ndai mung anhte Karai Kasang hpe tsawra ai ngu maka kumla shapraw let, dai ni rau nga rau hpawng de nga ai ni, anhte sai daw sai chyen ni, anhte yawng gaw shada tsawra myit maka kumla madun ra lam mung rai nga ai. Dai shaloi Karai Kasang gaw shi hpe tsawra let shi hpe manoi ai ni a sak hkrung lam hta re shaloi, Karai Kasang gaw hpa baw hpe lata la na ngu hpe Karai Kasang gaw anhte hpe jahpaw jahprang ya na re. Bawnu nyen hpaji machye machyang, chyoi pra wenyi hku na anhte hpe lam woi madun na re. Dai majaw, nambat langai gaw, hpa baw tsun da ta i, Yehowa Karai Kasang hpe nang tsawra u. Nambat lahkawng, shi a nsen hpe madat u, ngu ai lam re. Shi a nsen hpe madat u, ngu ai lam re. Dai ni anhte a na hta tsun ai lam ni, makau grup yin lam ni, law law nga na re. Kalang lang tsawra ai nu wa ni, mai kaja magam bungli ni hpe anhte galaw ai ahkying ten hta rai timung, anhte hpe e mara tam ai ni mung nga na re. Kalang lang anhte lam dam mat wa nna, n kaja ai lam hta anhte sa shaloi, Chyoi pra Wenyi nang hpe shadum jahprang ai ahkying ten mung nga na re. Ndai zawn ai ahkying ten hta, anhte Karai Kasang a ga hpe madat nna hkan nang hkan sa na mung ahkyak nga ai i. Chyum laika gaw anhte yu dat ai shaloi, Jaw Jau laika daw kaba 26, daw kaji 3 kaw na 8 kaw yu dat ai shaloi, madat mara ai majaw lu la ai akyu chyeju ni hpe tsun da ai lam re. Dai hta sha n-ga, anhte mungkan nnan hpan ai ahkying ten hta, anhte yawng chye sai, Karai Kasang gaw Adam yan Ewa hpe hpan da ai. Adam yan Ewa hpe Karai Kasang gaw law law shan lahkawng hpe galaw na ahkaw ahkang ni, shan lahkawng hkam la lu na chyeju lam yan ni hte, shan lahkawng lu na, sha na, pyaw na lam yan ni hpe ra n rawng hkra Karai Kasang hkum tsup hkra shaman da ya ai. Rai timung, dai ni Karai Kasang gaw lata la ai lam hta madat mara chye ai ngu hpe, lata la chye ai kun ngu hpe Karai Kasang gaw chyam yu ai majaw, hkum galaw, hkum sha ngu ai asi langai hpe Karai Kasang gaw Adam yan Ewa hpe ga shaka tawn da ai re. Rai timung, tsawra ai nu wa ni, anhte yawng chye nga hte maren, Adam yan Ewa lata la ai lam gaw, Karai Kasang a nsen, Karai Kasang tsun ai ga hta, Satan a nsen, Satan a ga hpe mahtang madat la nna, lata la shamat wa ai. Dai ni ndai hku re majaw, anhte yubak kata de e yawng rai na ma e, anhte du mat wa ra ai. Rai timung, Karai Kasang a tsawra myit gaw law la nga ai, kaba la ai, Yesu Hkristu a marang e dai ni anhte hpe kalang mi bai ahkaw ahkang jaw let, anhte hpe hkye la ai, htani htana asak hpe jaw ya ai. Dai majaw, dai ni anhte madat mara ai ngu ai ahkying ten hta i, dai ni gara nsen hpe anhte madat na i, anhte lata la lam jaw na matu gaw, Karai Kasang anhte hpe tsun nga ai nsen i, nang kaw tsun ai gaw, shi a nsen hpe madat mara nga u, ngu ai lam re. Dai ni anhte shi a nsen ngu hpe na lu na matu gaw, Chyum laika gaw anhte hpe tsun da shaloi, Karai Kasang hte ga shaga ai lam re i, Karai Kasang hte ga shaga ngu lam gaw, hpa baw re ta, magam mi gaw tsun ga nga, akyu hpyi ai lam re i, Karai Kasang hte htingnu htinglai ai, kyu hpyi ai, Karai Kasang gaw sit shang ai, Karai Kasang a mungga ni hpe hkaja let hti sawn sumru ai, ndai gaw Karai Kasang a nsen hpe madat let, hpa baw galaw na ngu hpe anhte Karai Kasang shaga ai nsen hpe anhte na lu ai lam rai nga ai. Dai ni anhte Yesu Hkristu shangai chyinghkai wa ai ahkying ten hta yu dat ai shaloi mung, hpaji rawng ni du sa ai shaloi, Madu a hpaw hpyan dan ai lam, hkrun lam hku na sa nna, Yesu Hkristu hpe mu gara shanhte ni sa du nna nawku daw jau ai, kumhpaw kumhpa ni hpe jaw ai. Rai timung, Herod hkawhkam a ga hpe shanhte n madat ai, i bai wa shaloi, kaga lam hku na shanhte bai wa mat ai. Dai ni anhte asak hkrung lam hta lata la ai ahkying ten hta, gara nsen hpe anhte lata la na, i, Chyum laika gaw tsun na gaw, Yehowa Karai Kasang a nsen hpe na la nna, dai nsen hpe madat na matu tsun nga ai lam re. Masum ngu na hta gaw, Yehowa hta manoi manat nga u, ngu ai lam re. Manoi manat nga na lam ngu ai lam re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte manoi manat ai shi hta e nga ai, jung noi ai ngu ai lam gaw, i, aw htawt, nang htawt, aw de htawt mat ai, dai lam hpe tsun ai lam n re. Pyaw ai ahkying ten hta masa lam myu mi, makam masham lam myu mi, yak hkak ai ahkying ten hta myu mi, galai shan mat ai lam ni n re. Israela amyu masha ni, mayam prat Egutu mung kaw na, i, Hkanan mung de rai na ma e, Yesu woi wa ai shaloi, yak hkak ai ahkying ten hta aput angun ai lam, Karai Kasang hpe mara shagun ai lam, ningbaw ningla ni hpe mara shagun ai lam ni law law nga ai. Ngwipyaw ai ten hta, lawt lu ai ahkying ten hta gaw, Karai Kasang a chyeju hpe malap kau nna ma e, hpara shaje, tinang a ta maga kumla ni hte galaw na nawng jau ai lam ni galaw ai. Karai Kasang gaw pawt ai. I, dai majaw, dai ni anhte jung noi ngu ahkying ten hta mung, dai ni anhte a makam masham lam hta, i, grau na, dai ni anhte hkan nang hkan sa nga ai makam masham hkringhtawng hta anhte jung noi ra ai. Madu hta e anhte ni dai makam masham wenyi lam hta jung noi ra ai. I, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 15 hta anhte jung noi ai lam hte seng na, tsabyi ru madung hte seng na, anhte hpe tsun dan da ai lam ni mung nga nga ma li ai. Tsawra ai nu wa ni, grau na Chyum laika kaw anhte yu dat ai shaloi, Yoba a asak hkrung lam, i, pyaw ai ten, n pyaw ai ten, kaning zawn ai ahkying ten hta rai timung, shi Karai Kasang a ga hpe sha madat ai. Karai Kasang kaw jung noi ai. I, hpang jahtum shi a yam nga ni, shi a sutgan ni, shi a kashu kasha ni, yawng si htum mat ai rai timung, Karai Kasang hpe shi galoi mung n nyet kau sha jung noi let, sak hkrung hkawm sa ai. Dai ni ndai hku sak hkrung hkawm sa ai ahkying ten hta, Karai Kasang gaw hpa baw hpe lata la na ngu ai hpe shi hpaw hpyan dan na re ngu hpe mung tsun dan nga ai lam re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte lani hte lani anhte lai wa sai, laning hte laning anhte asak ni mung yawng kaba wa sai, laning hte laning kaba wa sai. Dai ni anhte sak hkrung lam hta, anhte lata la let sak hkrung ai ahkying ten hta, kaja nan mungga hte bung pre ai hku na anhte lata la nna sak hkrung hkawm sa nga sai kun ngu hpe anhte myit ra nga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte makau grup yin hta e, i, anhte hpe Satan a gunglau gaw amyu myu lam hku na anhte hpe jahten sharun nga lam, gunglau nga lam ni nga ai. Ndai zawn zawn ai lam ni kaw na, anhte mai kaja hpe lata la lu na matu gaw, mungga hta n-gun jaw da ai hte maren, nambat langai, na a Karai Kasang Yehova hpe tsawra u. Nambat lahkawng, shi a nsen hpe madat mara u. Nambat masum, shi hta manoi manat nga u, ngu ai lam re. Mungga hpe madat hkam la ai ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.